Agbalbalin a parikot para kadagiti school personnel ken estudyante ti panakaitantan ti construction ti maysa nga school building sa Baguio Central School. Iti eksklusibo a panakiuman ti DZWT News Team ken ni Jackson Cayaos, school head iti Baguio Central School, nasurok maysa atawen asaanan a mararamat ti school building. Inlawlawag na at ipasdak kat may konsidera a heritage. Rason a kasapulan da a mangaramid iti conservation management plan. Iso di iti madamang mararamid pailaeng and hopefully that within the nga month malpasan. Iso ngay actually deti post ti dilina daytoy. Mangnamnama ti school head amalpas si dokumento itaabulan. Inyunay-unay na anarigat ang maaramid ti CMP isot gapo na anak ng tandanda iti consultant tapno mapapartak ti proseso. Nakunamat ni Dr. Soraya Faculo, Schools Division Superintendent iti Department of Education na Baguio at imaaramid a CMP kat masapol nga aprobaran ti National Commission for Culture and the Arts. Inyubkas ni Cayaos kasapulan ti CMP tapno maiproseso ti building permit iti nasao apasdok. Ipasardeng ti CBAW, ti City Building and Architectural Office tayo because of the absence ti building permit, and we cannot secure building permit no awan jay CMP. So nga kasjay nga jay actually ti delay. May palagipan ng rugi ti konstruksyon idi Marso 2024 ngam na ipasardeng idi Mayo iti kapadatawan na ituloy ti konstruksyon kalpasan ang nakaala da iti clearance iti DepEd tapno mamintiner ti kinatalgad ti building. No pay kasta na ipasardong manan ti konstruksyon nga babaan iti impatulod ti Schools Division Superintendent asurat iti opisina ti Mayor na itulok ti kontraktor nga ituloy ti konstruksyon. Nakuna ti school head iti Baguio Central School posible a maisardong manan ti konstruksyon agsipud ta impaganatgat ti City Buildings and Architecture Office uno CBAW a kasapula na ti building permit. No nasurot ko madya timeline na nalpas ko maday to yan. Na-turnover ko maidi March or April. In time ko madya opening ti classes daytoy June. Kunamat ni Apo contractor nga by April or May next year makumpleto da. No awanti suspension man. Kas na abase iti initial a timeline nalpas ko mati konstruksyon idi bulan ti Marso no Abril itatawan tapno ada aramatan dagiti estudyante para iti school year 2025-2026. Iti agdama nakunana nga agarup 30% aging 35% tinalpas. Impanamnama mati kontraktor iti Department of Education ano agtultuloy ti trabaho da itaabulan kat manamnama ang maaramat ti pasdak into na bulan iti Abril uno Mayo iti tawen 2026. Dumanon met iti 10 kat siyam a classrooms ti manamnama ang maaramat dagiti estudyante lumalpas ti konstruksyon. Yung dati nga building 19 classrooms ti iso nga 90 kas lang nga bali 19 classrooms ti shortage kurang mitata no dati nga building no inayon pa iti dadto mga building parang umabot kami ti 30 iso nga tirarami din mitata nga kat shifting morning shifts and afternoon shift. Then may sabsabay mo lang dito ADM, dito alternative delivery mode hangyorod nga kaya ti half day nga i-cater amin di subjects nga. Iso dito ti ADM, alternative delivery mode through modules, activity sheets, kan dato mga teacher prepared activities. Kaya iso tiraramiden ti teacher staff no hanga malugi unay ti ubing. Iti agdama, maipatpatungpal ti shifting of classes kan alternative delivery mode wano ADM iti nasawa pagadalan. Imbinglay ni Cayaos aparikot lata para kadakwada ti ADM agsipud takadwan kadagiti estudyante iti saan ang mga aramid kadagiti lessons wano requirements na ited kadakwada. Inyabkas na tinamnama na amalpas ti konstruksyon iti kaibiitan a panawen tapno makisayan ti parikot dagiti manusuro estudyante kana kastamat dagiti naganak. Patrol number 9 Jensly Paiso para iti DZWT 540 Radyo Totoo.